Bok. Evo u prošlom videu sam vam obećala da ćemo danas pričati o vezama na daljinu i da ću vam ispričati svoje iskustvo, dati vam par savjeta kako se nositi s tim svim. Ja sam upoznala svog dečka kada sam bila u Meksiku. Rekli smo da ćemo prekinuti kada odem, ali to se nekako nije desilo. I sada sam 4 mjeseca ovdje u Hrvatskoj. Ako se upuštate u vezu na daljinu, pripremite se na to da će vam prvih par mjeseci biti najgore. Well, it can seem a little bit tough, but it's all about the communication. It's about trust, being honest. Ako je išta, naša se veza stvarno poboljšala nakon što je to sve prešlo na daljinu. Jer puno više razgovaramo i puno smo u biti bliži, iako nema nikakvog tog fizičkog kontakta. It's really nice, actually. You can have someone to talk with and to trust. Savjeti za vezu na daljinu. Don't do it. Nemojte ulaziti u to. Definitivno, jer iako nije tako loše, puno je bolje imati nekoga pored sebe. I ako vam nije toliko stalo do te osobe, nije vrijedno truda. It's not for everybody. I mean, you need to have a lot of persistence and hard working because you need to double effort. If you really like someone and she's not with you or he's not with you, try it. It could be the one for you.